Kak, belah sebelah yuk. Gas. Yo. Tak ikut. Bela sendal. Oke. Kakak. Ngapo? Ditinggal. Tinggal kakak? Di sebelah tadi. Biaso, yang cak itu sudah terjadi dari zaman nenek moyang kito dulu, dari zaman Pithecanthropus erectus. Mangkonyo, jangan terlalu berharap samo manusio. Pasti kecewa. Tapi, kalau nak beli iPhone, biar dak kecewa, di Wong Kito Sale bae. Di sano, nak iPhone baru bekas berkualitas dengan hargo murah dari seri terendah sampai seri tertinggi ado galo. Dan di sano gampang nian nak kredit jugo, cuma modal KTP bae. Inget, Wong Kito Sale plang warno ijo. Dari parkiran PS Mall itu noleh sedikit. Inget, jangan salah konter, plang warno ijo, lain konter, lain pulo hargo.